E mo'nn vote trwa fwa, isi, mem plas, mem lekol. Zordi mo vini, mo analiz pa dan form elektoral. Seki mari, mari etonn mwa. Zame mo'nn mor, zame mo'nn kit pei. Mo pa konpran kifer li pa koumsa. Me pou mwa, se enn koripsion total, sa. Mo'nn rant dan lasal laba pou al vote dan lekol. Zot dir mwa pena mo nom lor lalis. Pena mo nom lor lalis elektoral, ki mo pa drwa vote. Me koman se posib? Bon, ben, je suis très déçue aujourd'hui parce qu'il y a 3 semaines, j'étais dans cette même école à Philippe Rivalland, numéro 20, pour me porter candidat pour ces élections. Ma candidature a été refusée parce que j'ai refusé de décliner mon identité ethnique. Aujourd'hui, je ne peux pas non plus être une électrice, je ne peux pas voter non plus, puisque je ne suis pas inscrite sur les listes, alors que ça fait 20 ans que je vote dans cette école. J'ai voté ici aux dernières élections et c'est extrêmement frustrant pour une citoyenne de ne pas pouvoir voter dans Mo pa'nn sanz mo ladres, mo ti res lamem. Depi touletan nou vot isi. Touletan. Touletan nou vot isi. 4 an de sela nou vote isi. La, zot pena. Non, pena, non. Pena mo nom. Ni pou mwa, ni pou mwa la. La dernière fois, j'ai voté en 2014 ici, mais aujourd'hui, nous avons vérifié officiellement et nous avons découvert que nous ne sommes pas sur la liste. Et ben voilà, nous avons fait une plainte ici, comme de nombreuses personnes. Donc on ne sait pas ce qui s'est passé, mais c'est un problème. Bah, pour moi, c'est avec beaucoup d'émotion parce que j'ai 71 ans. C'est la première fois dans ma vie que je ne peux pas aller voter. C'est-à-dire que je ne veux pas, je ne peux pas aller voter. Parce que j'ai pas été inscrite. Me si arive zot ti refer resansman, mo panse sa bann travayer ki la la, zot ti bizin fer resansman la bien. Zot kone kot mo ete. Ena enn pis lor mo portab, si mo perdi, zot kone kot mo ete. Zot fer sa expre. Me kouma kapav zot pa kone si mo vote ki ena, ki pena. Tousel, net pa dan la... Non, la fami konple. Fami konple. Ok, mersi. Ok. Très, très, très chagrinant. Mo bien sagrin, comment se fait-il que la commission électorale pa'nn kapav revwar sa sistem la depi avan? Zordi enn gran zour pou nou dan nou listwar. Li pa posib ki ou drwa ki ou gagne pou vote, ou pa kapav vote, comment se fait-il? Zot nom pa paret lor lig. E deziem zafer, Bangladesh pe kapav vote, comment se fait-il? E dan lot kote, ena sertenn plas kot dimoun pe fini vote, be bizin exiz kart idantite. Koman travay? Mo gagn boukou doleans, bann dimoun ki pa'nn kapav vote, ki li a Plaine Verte, ki li a Roche Bois. Mo pa kone kouma inn ariv sa, me lamem la mo fek zwenn enn misie, enn fami an antie, sis dimoun, e mo konn sa fami la tre bien. E li bann informasion bien troublan sa, hein, bizin gete apre lezeleksion ki inn arive exakteman. Sirtou bann dimoun ki ti abitie vote, zot res mem plas, apre inn rey zot nom lor lalis. Sa ki pou mwa li pa make sense. Sinpleman, nou gagn bann dekalaz ki nou bann nom ki ti bizin paret lor lalis, nou bann elekter ki pe rantre dan lekol, me nou pa pe trouv zot nom lor lalis, finalman bann la pe retourn lakaz. Partou pe rode, pe chek lor internet osi, pa pe gagn zot nom. E sirtou, mwa mem, mo finn gagn boukou dimoun ki dir mwa zot finn vote dan plizier eleksion, me malerezman, set fwa si zot nom pa la, be mo demann komision elektoral pou et enn tipe pli vizilan lor la, la dernie, ki pou la... Wi, la nou konpran ti gagn ti insidan. Mo pa konpran kouma kelkenn ki inn anrezistre isi, inn finn vote isi la dernie fwa, set fwa si, so nom pa lor lalis. E al rode, zot bouze, inn avoy li enn lot lekol. Be erezman, li al serse pou li kone, li al enn lot lekol, me bann ti abnormalite ki difisil a konpran. Difisil a konpran.